Baliqela abasebenzi bezempilo abaphulukene nobomi babo kweli sukela yaqhambuka intsholongwane yeCorona. Abasebenzi belicandelo ngabona abasemngciphekweni kuba ngabo abaphambili kwidabi lokulwa lobhubhane. Zininzi ke izizathu ezingunobangela wolosuleleko nokusweleka kwabo, nesingabalula phakathi kwazo ukushokoxeka kwezixhobo zokuzikhusela neemeko abasebenza phantsi kwazo. But the other major factor is the working conditions, the number of staff that you have, the human resources that you have, the working hours, insufficient breaks, and sometimes the spatial arrangements. Ibhunga lezempilo kweli ligxeke kabukhali izenzo zorhwaphilizo olwayamene neethenda zezixhobo zokuzikhusela. It's quite disheartening when you see the amounts of money that are being dished out on tenders when the front line is not as safe as it could be. Ukanti eli bhunga lithi alihambisani noqhankqalazo olucetywayo yimanyano yabasebenzi inehawu. Inehawu nenamalungu aqikelelwa kwi-200,000 igrogrisa ngokubamba uqhankqalazo lukazwelonke kwiveki ezayo ngelikhalazela uchatha kwimivuzo nokushokoxeka kwezixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane yeCorona. We need to negotiate with the employer for a safe working environment, but under no circumstances do we promote, condone, or support patient abandonment. That would be a violation of our basic ethical rules. Nangona luthande ukwehla ulwamvila lolosuleleko intsholongwane yeCorona kweli, eli bhunga lilumkise uluntu ukuba luhlale luthe gqolo lulandela imiqathango yokuzikhusela ngamaxesha onke.